Аксу районӗнчи уявран хатӗрленӗ ятарлӑ репортажа кӗҫнерникун ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Малалла ҫыхӑну тытӑмӗнчи хыпарсемпе паллашма сӗнетӗп. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Шупашкар хулинче пурӑнакансем интернет уҫлӑхӗнче чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Пензӑра пурӑнакансенчен ытларах, Саратоврисенчен кӑшт сахалрах. Интернет-трафикпа усӑ курассипе Раҫҫейре эпир малти вырӑнсенче. Чӑваш Енри Теле2 операторӑн пӗр абоненчӗ вӑтамран уйӑхсерен 14 гигабайт уҫлать. Калӑпӑшне кура хӑвӑртлӑхӗ. Ҫавӑнпа та оператор республикӑра тӑваттӑмӗш ӑрури интернет тытӑмне йӗркелеме тӑрӑшать. У меня обычный. Манӑн паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑракан телефон LTE интернет тытӑмӗпе ӗҫлет. Тӗрӗсрех каласан, чи пысӑк хӑвӑртлӑх. Ытларах чухне социаллӑ тетелсене кӗретӗп, фильмсем куратӑп. Ҫак операторпа тахҫанах усӑ куратӑп, мана пӗтӗмпех килӗшет, интернет хӑвӑртлӑхӗ те яланах ҫӳллӗ шайра. Теле2 операторӑн 4G интернет кирек хӑш вырӑнта та аван ӗҫлет. Хулара та, аякра вырнаҫнӑ ялсенче те. Дачӑна канма ҫул тытатӑр-и, хулара вӑхӑт ирттеретӗр-и, интернетпа кирек хӑш вырӑнта та усӑ курма пулать. Оператор республика тулашӗнче канма юратакансене те шута илме манман. Наши клиенты из Чувашии. Пирӗн Чӑваш Енри абонентсем ҫул ҫӳревсене тухма кӑмӑллаҫҫӗ, уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра. Пирӗн тӗп тӗллев – вӗсене валли яланах майлӑ мелсем туса парасси, килте те, ҫул ҫинче те. Ҫавӑнпа та эпир «Мой онлайн плюс» тарифпа усӑ куракансене ҫӑмӑллӑх кӳтӗмӗр. Тӗнчери роуминг пӗрремӗш кунхине тӳлевсӗр, мӗншӗн тесессӗн ют ҫӗршывра пӗрремӗш кун интернет уйрӑмах кирлӗ, кану вырӑнӗ суйламалла, гидпа ҫыхӑнмалла. Енчен те ҫул ҫӳревре интернет кашни самантрах кирлӗ пулсассӑн, чикӗ леш енчи тӳлевсӗр интернет ятлӑ е премиум тариф ҫине куҫма пулать. Теле2 оператор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах Турци тата Беларуҫ ҫӗршывӗсене ҫитсе курма кӑмӑл тунӑ. Роумингпа усӑ куракан абонентсен шучӗ те аванах ӳснӗ.